Matur suksma majeng ring para pamilet ngwacen aksara Bali, sané mangkin jagi kalanturang pamilet pacentokan wisata Bali, antuk punika nunas ando-ando utawi tepuk tangannya. Cek. Inggih, pamilet pertama saking Duta Banjar Adat Mentigi, inggih punika Jero Ayu Kusumawati, sané polih galah durusang. Oké, nawegang titiang ring semeton titiang sami. Indik pacentokan wisata Bali puniki. Niki titiang sakadi sampun sobiahang utawi share ring media sosial. Indik panureksannya utawi penilaiannyané. Nika 25% like saking FB, ampun kénten 25% saking semeton niki melalui utawi anggén link sané sampun di-share nggih. Nika dados anu, oké. 50% saking panureksa utawi dewan juri. Terus. Nih. Sawiréh galah sampun katiba ring titiang. Titiang jagi ngajak semeton sareng sami masatua Bali. Semeton sareng sami demen mirengang satua Bali? Satua Bali wantah tetamian leluhur sané sandang patut kalestariang. Sané mangkin, titiang jagi nyatuayang ngeninin indik Timun Mas. Ada tuturan satua, ditu di sisin alasé, majujuk pondok réot abesik. Ditu anak eluh tua nawus padidian, tusing ngelah nyet. Kurenan suba mati, panak sing ngelah. Anak eluh totonan madan Ni Mén Sari. Geginané Mén Sari sawai-wai tuah nuduk saang di alasé, laut abana ka peken, liang mabaas. Sedek dina anu, lemet kayuné Mén Sari buka anak gelem. Baasé telek. Basang seduk. Kénkén carané jani ban medal? Lemedang Mén Sari majalan ka alasé nuduk saang. Disubané maan nuduk saang apesel, ngéncolang suuna ngajak Mén Sari lakar abana ka peken. Risedek Mén Sari nyuun saang, saget maklecet bagiané Mén Sari. Ditu Mén Sari katulung-tulung, tusing ada anak tulungé. Aduh! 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 Ratu Betara Sang Hyang Widi Wasa. Kéné sakit bagian tiang. Sari nyanggupin munyin I Raksasa. I Raksasa ngemang Ling Sari patun ketimun laut magedi. Hus! Mén Sari, sakit pantiangné ilang. Basang seduh ilang. Ulian kaliwat lega lakar ngelah pianak. Né jani Mén Sari majalan ka pondokné. Kacarita Mén Sari mula patun timun totonan. Tusing makelo, saget mentik patun timun totonan dadi abian timun mabuah ngot. Ditu genah munyin I Raksasa. Ada buah ketimun gedé abesik, mawarna kuning emas, tur suba wayah. Alaba ngajak Mén Sari abada ka pondokné. Di pondokné buah timun totonan kuraki. Srét! Saget masuara cenik di tengahné. Jemaka jak Mén Sari. Uduh, uduh cening, cening pianak mémé, cening adanin mémé Timun Mas. Né jani, Mén Sari suba ngelah panak, madan Timun Mas. Dikelis carita, saget suba gedé Timun Mas. Tumbuh dadi anak luh jegég, ayu, duweg, jemet kapitulung, tur subakti tekéning ira rama. Tusing karasa, jani suba 15 tiban tuuhné I Timun Mas. Ditu Mén Sari kesiab, inget tekén janjiné ngajak I Raksasa, I Raksasa lakar teka nyemak, Timun Mas lakar ramaha. Timun Mas ngeling sigsigan. Mimi, nguda kéné nasib tiangé, Mimi. Jani suba tiang lakar mati, Mi. Amah ajak I Raksasa, Mi. Mén Sari geluda pianakné Timun Mas. Uduh, cening-cening Timun Mas. Da nyeh cening ngenyeh, Ning. Mapan jani suba peteng, Ning. Lan sirep, Ning. Ada engsap ngastiti bakti majeng ring Sang Hyang Widi, Ning. Dumugi iraga saut rahayu. Kacarita, di sirepné Mén Sari mangipi, Timun Mas orahina ka gunung ngalih Begawan Sakti. Ané lakar sida nulungin Timun Mas uling baya I Raksasa. Kacarita, jani Timun Mas suba neked di gunungé, makunyit di alas, napi makunyit di alas semeton? Ketemu ngajak Begawan Sakti. Ditu Timun Mas kaicén petang bungkus bekel sané lakar maguna rikala tibén baya. Disubané Timun Mas nrima petang bungkus bekel totonan, Timun Mas majalan mulih ngalih mémé. Lega pesan kenehné Mén Sari ningalin panakné slamet tur rahayu. Kacarita, buin mani semengan, Mén Sari lakar luas ka peken, mabesen ngajak panakné Timun Mas. Ning, Ning, cening Timun Mas, mémé lakar ka peken, Ning. Melahang ngacing jelanan, Ning. Eda nyén cening ngawag-ngawag masaut, Ning. Eda nyén cening ngawag-ngawag ngepakang jelanan, Ning. Yén sing mémé ané ngaukin cening, Ning. Nah, Mi, kéto pasautné Timun Mas. Disubané Mén Sari majalan ka peken, teka I Raksasa ngalih Timun Mas. Timun Mas, Timun Mas, empakang jelanané Timun Mas, empakang jelanané Timun Mas. Kaliwat jejeh Timun Mas, sing ngempakang jelanan I Raksasa. Makalah I Raksasa sakéwala mengkeb ngintip sapetekan Mén Sari teka uling peken. Né jani Mén Sari teka uling peken. Cening putri ayu. Ning, empakang jelanané, Ning. Né mémé teka, Ning. Ngéncolang Timun Emas ngepakang jelanan, kruit, deblak. "Ning, Ning, énggalang mai, Ning. Ning, mémé megapgap jaja Bali, Ning." Oh, ada ongol-ongol, laklak, abuk, kesumping, misi gula Bali macerarat, Ning. Jaen sajan. Kacerita, I Raksasa suba nawang kénkén carané ngaukin Timun Mas. Buin maniné, buin Mén Sari luas ka peken. Disubané Mén Sari majalan ka peken, teka I Raksasa ngaukin Timun Mas, nuutin buka munyiné Mén Sari. "Jani Putri Ayu." "Ning, pakang jelanan, Ning. Mémé teka, Ning." Kesiab I Timun Mas. Nah, jani kadéna saja i méméné teka, buin matakon, "Seken méméné, Mé?" "Méméné, Ning. Mémé gelem, Ning. Lebihan és di peken." Guguna ngajak Timun Mas. Timun Mas ngénggalang makan jalan. Wéh, saupa Timun Mas ngajak I Raksasa, playu banget ka alasé. Né jani teka Mén Sari uling peken. Mablengok bengong. Ningalin pondokné suba suwung. Timun Mas suba ilang. Ngeling sisigan Mén Sari mapangenan. Kacerita, di alasé Timun Mas katulung-tulung ajak I Raksasa. "Lebang tiang, Raksasa, lebang tiang, Raksasa." Sing nyak lebang ajak I Raksasa. Ditu Mas mesuang bekelné ané baanga ngajak Begawan Sakti. Bekel kapertama, isiné patung ketimun. Srés, dadi abian ketimun pabuangan. Ditu Timun Mas maan ngeleb. Sawiréh I Raksasa kalangen lakar ngamah buah timun totonan. Disubané telah buah timun totonan amah ngajak I Raksasa, buin I Raksasa inget ngajak Timun Mas, buin kepung Timun Mas. Ngansan ngamangkang, jejeh Timun Mas, pesuanga bekel ané kaping kalih, isiné jaum. Sambaha jaum totonan, srés. Dadi abian tiing tajek-tajek. Ditu I Raksasa ngungsut, makehkeh, mesuang ibané. Tusing makelo, nyidang masih I Raksasa pesu uling abian tiing totonan. Buin kepung Timun Mas. Pas kaliwat jejeh Timun Mas, pesuanga bekelné ané kaping tiga, isiné uyah. Srés. Dadi pasih linggah, ditu I Raksasa ngelangi, ngepung Timun Mas ka pasisi, neked masih di pasisi I Raksasa. Nah, nah, ngeling Timun Mas, inget tekén déwékné lakar mati. Lakar amaha ajak I Raksasa. Buin pesuanga bekelé ané sidori, isiné sera. Sera totonan sama srés. Dadi endut ngerodok tur nyedot. Pas kaliwat gedeg I Raksasa, kroboka masih endut totonan, mara majalan atindakan, macemplung I Raksasa ka endut ané nyedot totonan. Ngancan menekang I Raksasa, ngancan sedota ngajak endut ané nyedot totonan. Ditu I Raksasa kelem tur ngemasin mati. Sawiréh I Raksasa suba mati, jani Timun Mas Majalan mulih ngalih méméné, lega pesan Timun Sari. Timun Mas slamet uling baya i raksasa. Inggih, wantah sakadi asapunika carita ngeninin indik Timun Mas, antuk kirang langkung titiang nunas geng rena pangampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.